Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Taubat dari dosa-dosa besar. Bertaubat dari dosa itu wajib, dan menyegerakan bertaubat itu juga wajib. Setiap manusia pasti pernah tergelincir dalam keadaan atau dalam perbuatan dosa. Maka tatkala si manusia ini tergelincir dalam dosa, maka ia diwajibkan untuk bertaubat, dan menyegerakan taubat itu hukumnya wajib. Bacapat hendak bertaubat itu hukumnya wajib. Bahkan termasuk dalam anjuran Nabi 5 macam. Nang kita ini disuruh baancap-ancap, bercapat-capat. Sembahyang bila sudah masuk waktunya, bayar hutang bila sudah jatuh temponya, bertaubat daripada dosa dan kesalahan, ngawinkan anak bibinian mun orang sudah ada hendak tuh bersegera. Apalagi syutingnya tak apa syutingnya ya, tobat dari dosa, bersegera nggawi sembahyang mun masuk waktu, bayar hutang menjatuh tempo, kawinkan anak binian, ada orang hendak sudah tak, apalagi lah, ingat lagi nah. Jadi bertaubat daripada dosa hukumnya wajib. Bacapat-capat untuk bertobat itu pun hukumnya wajib. Jangan ditunda-tunda, kaina, jangan. Kalau kok umur habis terdahulu. Adapun dosa besar diantaranya, nah ini yang termasuk dalam kategori dosa besar. 1, syirik. Syirik itu bacaannya syirik, lain saraf. Syirik. Syirik artinya menganggap ada saingan Tuhan, menduakan Allah, mendatangkan saingan untuk Allah. Syirik. Menyembah Tuhan selain Allah, syirik. Syirik jali, nah nyata-nyata ganal tuh syiriknya. Amun syirik napina samar-samar ada ya, orang wahine banyak lagi. Inya ditakuni agama apa? Islam. Siapa Tuhan ikam? Allah. Tapi dalam hatinya itu inya lebih berserah kepada bos atau pekerjaannya ketimbang inya berserah kepada Allah. Amun inya ketinggalan perintah Allah, inya kada tapi sadik. Tapi bila inya ketinggalan perintah bos, sadihnya minta ampun. Allah menyuruh inya sembahyang, inya kada peduli. Tapi bila bosnya nang menyuruh inya, dalasan kayak apa aja, bangun jam 3 subuh ya hakun aja, karena bos nang menyuruh. Allah Ta'ala nyuruh bangun pas adzan subuh 4:30, udah sanggup bangun inya. Tapi bila bos nang menyuruh jam 3 subuh bangun, ini orang-orang nih hatinya tidak berserah kepada Allah. Ini modelnya kecil-kecilan, syiriknya kecil-kecilan. Kada syirik ganal bang, menang ganal tuh dasar menduakan Tuhan lalu menyembah Tuhan selain Allah. Nang kecil-kecilan ini nawah ini banyak benar.
banyak benar, batuhan lawan bos, batuhan lawan perusahaan, bahasa kasarnya nih lah. Ada binian batuhan lawan laki, sudah laki nang kadada artinya bahamu-hamuknya. Siapa lagi bari makani kami, siapa lagi mau ongkosi kami, kayak laki mau lahkan rezeki lah, ada kayak itu. Nah, satu syirik. Yang kedua, dosa besar itu membunuh orang. Seikong dibunuhnya itu sudah ganal dosanya. Apalagi baratus bari ribu nang mate. Sakali nimbai bom aja 1000 nang mate. Kayak apa ganalnya dosanya. Nah, seikong membunuh orang ganal banget dosanya. Apalagi banyak membunuh orang. Yang ketiga, zina. Zina hubungan badan antara lelaki lawan bibini. Memang zina itu kan masing-masing ada apa ngarannya, ada pembagiannya. Ada zina tangan, ada zina mata, zina telinga, zina lidah, zina batis. Tapi zina yang paling utama itu, paling gonol itu adalah zina nang saat kamaluan lalaki bertamu dengan kamaluan bibini, masuk pulang. Nah, masuk ini nang luar biasa benar zinanya, kenal banget dosanya. Nah, makanya jangan sampailah nang kayak itu tuh, artinya bakal kenalan juga lalakian lawan bibinian, jangan sampai terjatuh pada itu. Makanya tuh dia kasih kawin, jangan terlalu mengenal hendak mengenal lagi, hendak mengenal lagi ujung-ujungnya betianan, ujung-ujungnya bezina, hendak mengenal lagi coba pian lihat film 172 days, 172 hari itu film diangkat dari cerita hidup anak Ustadz Arifin Ilham, si Amir, Ustadz Amir itu dikawinkan lawan Zira. Zira itu bibinian kada baik asalnya, bibinian nang katuju mabok, tuju ke diskotik. Tapi akhirnya ini tobat. Si Amir ini melihat Zira, hendak kenalan dengan Zira, kada lawas. Langsung Amir minta telepon, minta nomor telepon omanya Zira, diteleponinya, ulun hendak ta'aruf pun anak pian. Batamuan nam. Sudah berdatang selesai kawinakan. Sebelum kawin tuh Zira tuh mau capek Amir. Kan kita belum saling mengenal, saya belum kenal Anda, Anda belum kenal saya. Apa jawaban Amir? Biar mengenalnya nanti setelah akad nikah. Setelah nikah kita saling kenal mengenal, setelah nikah kita pacaran. Itu lebih nyaman, lebih nyaman daripada kenal ujung-ujungnya betianan. Ayo biar lakasi kawin, lakasi kawin. Bekanalan tuh ala kadarnya aja. Oh, lalaki ini nah kayak ini orangnya ketahuan bekanalan tuh satu matja melihat, bekanalan sami minggu 2 minggu atau seminggu itu sudah cukup. Kawa kita mengenal kayak apa karakter. Kalau pian hendak mentes pasangan pian tuh ya tes, diuji, ulah sesuatu kayak apa. Pian hendak mau uji kayak apa inya sariknya, ulah inya sarik. Itu bagian daripada mentes. Kayak itu harus sampai dah lawas nih kenalan bertahun-tahun kali aja kawin, ujung-ujungnya batianan. Jangan kita nang itu linyak sudah barang nyara kawin. Jangan itu lakasi kawin, lakasi. Apalagi rancak tulak berduaan, bahaya benar. Alih benar tak. Nah, makanya jangan sampai tuh kayak itu tuh dilakasi, lakasi supaya jangan terjadi zina. Kena guru jamun kada mengenal sebelum nikah jar, pas sudah nikah kena mengeluar aja sifat aslinya. Pian kenal kada kenal orang imbah nikah tuh pasti keluar sifat aslinya. Mau pian kenali sebelum nikah pasti ada sifat nang pian belum kenal saat sebelum nikah. Kena imbah kawin tuh hanya keluar sifatnya. Percaya kada percaya pian buktikan lagi berkenalan itu pasti ada sifat nang belum terbuka di hadapan pasangan tuh. Pasti kena bila mbah kawin hanya ketahuannya. Coba biar ada percaya, buktikan
lagi berkenalan sudahlah jayang ya kira-kira jar ngenal ulun mulai atas sampai bawah luar dan dalam sudah jalakiannya rasa-rasa cukup sudah belum cukup hadangi kena ibah nikah pasti ada mengaluar sifatnya lain tuh. Nah makanya bila hendak nikah itu pasang hati baik-baik, siapkan untuk menjalankan kapal ini berlayar di lautan rumah tangga. Kayak itu masalah ombak dan gelombang itu pasti datang silih berganti. Ada pang orang kada bermasalah. Kawin lawan ngine masalahnya. Sarak lawan ngine, kawin pulang lawan yang lain. Ada pulang tuh masalahnya. Kamana aja pian siapapun pasangan pian pasti hidup tuh ada masalah. Siapapun laki pian, siapapun bini pian pasti ada bermasalah dalam rumah tangga. Nah bisa-bisa kita aja menyikapi masalah itu. Mun harus jua sarak, ayo wae sarak. Mun harus jua kawin lagi, ayo wae kawin lagi. Tapi ingat masalah itu pasti ada. Pasti ada. Selama kita hidup di dunia masalah itu tidak akan pernah berhenti datang silih berganti pasti sampai pian mati. Bila pian mati hanya tenang dalam kubur tugin lapaslah pada masalah kade juga nang mana nang baik nyaman di kubur nang mana nang jahat pukuli orang sampai hari kiamat. Masalah kada masalah pulang nang kada ada masalah tuh di mana nang di sorga tuh nang ada masalah lagi. Makan sagancang-gancangnya kada ada orang mikir akan bahira. Bajima sekuat-kuatnya paribahasa di surga kada dana sakit pinggangnya. Babini sing banyakan di surga kada ada bini lain manimburuk. Karena di situ tempat nikmat bukan tempat masalah. Jadi kesimpulannya apa? Hidup di dunia ini penuh dengan masalah. Nah jangan terlalu mengenal behihimat kawin ranai. Sudah artinya akor biniannya setuju lakiannya setuju kawinakan jangan balalambat. Ulun bingung pian mendengar nang pacaran 5 tahun 6 tahun ulun bingung. Sudah guru aja ulun ini pacaran ya lawan ini berapa tahun nih jurang 7 tahun nih jauh pacaran jur hati 7 tahun pacaran kada kawin-kawin maka tulak rancak berduaan kada jamin artinya mun kada tagatuk-gatuk tuh kada jamin bang. Nah itu makanya lakasi kawin bapak betul takutan kawin balo kabujang kah bila ada nanti handaki kawin lakasi jangan bala lambat enak lapah pian. Nah khawatir tuh kita ini nah lakupin tagawi zina nih mun sudah baduaan seikong marangsang apalagi jarang ada nang kada tabuat pasti tabuat bila sudah nang kakak itu tuh apalagi seikong naik babuat hal lagi. Nah ujung-ujungnya menyesal kena batianan lakiannya jangan ada hakun tanggung jawab bunuh diri ujungnya kan kada bagus nang kayak itu kada bagus ya. Kawin udah ranai kawin supaya selamat berataan. Yang keempat liwat, dosa besar nomor 4 liwat. Liwat itu berhubungan badan lalaki sama pada lalaki, jeruk makan jeruk, lakian sama pada lakian. Inya mur itu pasangannya baut. Amun mur sama pada mur apa yang terjadi? Baut sama pada baut kada bagus juga begisik. Mur sama pada mur panco bentam nah tak mur sama pada mur lah. Jangan liwat naksir sama pada lalakian. Nya ada pak lalakian itu nang diulah Tuhan muha membibini muhanya nih kada mau tumbuh sisingot kada mau tumbuh janggut. Dasar asli ulahan Tuhan muhanya membibini. Orang gigi laki inya gigi bini, orang kuku laki inya kuku bini, orang jari jila laki tak gana-ganal sedikit inya jari jibi bini halus-halus mungil-mungil imut-imut. Muhanya kada mau tumbuh sisingot kada mau tumbuh janggut muha membibini. Ada lakian kayak itu ada. Nah lalakian nang ini lalu beranjak kepada masa remaja, ini namanya amrod, dalam bahasa Arabnya amrod.
Ujar guru kita, bibinian itu bila bibinian berjalan, setannya mengiringi 10. Sehingga lakian tuh ada ketertarikan dengan binian karena 10 setan mengiringi binian. Tapi ada setan yang lebih banyak, aja guru kita. Siapa? Amrod ini 14 setannya. Lalakian tapi muha membibini. Ini lebih condong ditaksir oleh orang lain. Ini lebih condong ditaksir oleh lalakian. Nah, sehingga lalakian tuh bila melihat inya naksir pada melihat binian, ada nang kayak itu, lalu bisa terjadi hubungan liwat, berhubungan badan lalaki sama pada lalaki. Ada juga nama gawe liwat ini lantaran dulak lawan binian, ada juga penyakit nih, penyakit dulak dehnya lawan binian. Binian tuh habis beretaan dirasainya. Mau binian nang kurus karimping, nang kurus sadang, imbah itu nang langsing awak beisi, imbah itu nang pina awak lamak mungkal, imbah itu nang lamak liber. Napa-napakah rasainya beretaan? Artinya nang habis bibinian tuh rasainya, gangan sotnya kah, upurnya kah, habis beretaan. Dulak lawan binian, timbul pakah handak-handak wan lakian. Bisa nang kayak itu. Semuaan itu tipu daya setan. Semua itu tipu daya setan. Dan termasuk tipu daya setan, kenapa kita bila lawan nang halal kada tapi beliur, bila lawan nang haram semangat benar. Tipu daya setan bah. Bini di rumah lingkar-lingkur kada hendak diapa-apai. Melihat bini kada beliur, tapi melihat orang lain titik liur. Ini bagian daripada tipu daya setan. Tipu daya setan. Han, banyak ada orang kayak itu. Lan bini di rumah ada tapi beliur. Lan bini di rumah. Namun sudah melihat orang, titikan banyuliur. Nah, itu bagian daripada tipu daya setan. Tipu daya setan kayak itu. Ada jonong beliur lawan dang sanak ipar, dia juga. Nya ipar itu kan lain mahram kita. Lalu ada liur. Ipar tuh lain mahram, ngatakan lah. Ipar tuh lain mahram kita. Seorang sarumah lawan ipar, bahaya mun kada dijaga bujur-bujur. Kenyataannya bang kejadian kada? Kejadian. Kakak iparnya diambil bini, malah adik iparnya nang dihamili. Kejadian nenek bujuran. Napa yang ikam maka batianan tohok manusik nyar maka mau ngako. Siapa lalakiannya nama hamil ikam? Jawabannya kada jauh aja pada rumah nih. Kira orang tetangga tahu pada di kamar sebelah. Kakak iparnya nama hamilinya. Kenapa orang bisa baliur lawan ipar? Karena ipar ini tidak ada hubungan mahram. Tidak ada hubungan mahram, lalu baliur lawan ipar. Nah, itu hati-hatilah. Makanya mun kawa-kawa hidup tuh jangan sarumah lawan ipar, mun kawa belajar hidup tuh berumah tangga dasar saurang berduaan di rumah tuh nah. Jangan sarumah lawan mintuha. Tujuannya untuk apa? Satu, menjaga jangan sampai minantu lawan mintuha ada gesekan. Bahwal, minantuan mintuha bahwal, jangan sampai terjadi. Menamparah lagi itu selingkuhan mintuha tuh bungwal lagi, anaknya dikawini, umanya nang dihamili. Nya ada juga pang mintuhanya nang getal, dasar mintuha ini getal kada balaki lagi. Malihat ano minanto pina gagah benar bunga sebenar minanto nang dipalar. Ada juga nang sudah tuh kejadiannya kan. Maka itu naudzubillah min dzalik. Intinya apa? Syaitan itu pintar mencarikan celah di mana orang lain bisa terjerumus. Nah, makanya tadi kembali lagi capati kawin. Yang kelima, watok pada faraj binatang. Watok pada faraj binatang artinya apa? Membabam binatang. Paham lah pian?
membebam. Bebam paham ada bebam? Berhubungan badan non binatang. Sapi ditunggangnya atau kambing. Ada lagu orang manusia nang kayak itu. Ada bu untung mun disambatakan dosanya itu berarti ada tuh kejadiannya. Dikirainya dosa halus saja berhubungan badan wan binatang. Aho pada ganal dosanya. Pada zaman dahulu kan masyhur ceritanya, ada orang berilmu khalwat ke atas gunung, tapi ilmunya nih alang-alang. Waktu khalwat ke atas gunung, inya membawa keledai bini. Keledai dibawanya, keledai bini. Orang ini kada mau berbini, seumuran kada mau berbini. Keledai itu dibawanya naik ke gunung. Jadi karena bila nafsunya naik, keledai ditunggangnya, memuaskan nafsu syahwatnya kepada keledai. Dikirainya berhubungan badan lawan keledai itu dosanya halus saja. Nang ganal tuh jadinya berhubungan badan wan binian, berhubungan badan wan lakian. Tapi non binatang kada apa-apa ai. Bahasa inya kayak itu. Lalu akhirnya binatang itu dihubunginya badan terus. Naudzubillahi min dzalik. Nah, ini penyimpangan seks namanya. Penyimpangan seks. Memang nang kakak itu tuh kebutuhan kita, keperluan kita, apalagi lalakian. Lalakian ini paling perlu dengan hal itu. Kalau binian mungkin kada tapi perlu. Kalau binian itu kan nafsunya tidak utama ke situ arahnya. Nang utama arah ke situ tuh nafsu lalakian. Kalau binian tuh ada nafsu hendak ke pasar, hendak bersolek, bahias, bedandan, baagak baju, baagak gincu, baagak pupur. Itu nafsu bibinian tuh lebih banyak mengarah ke situ. Hendak model kayak maagaki lalakian, modelnya kayak itu Tapi nafsu ke arah situ tuh kada tapi gitu. Nah makanya kita banyak menemukan bibinian tuh sudah mati laki dan hendak belaki lagi, atau sudah sarak trauma dan hendak belaki lagi. Inya kau aja maarit nah kakak itu. Coba lakian kada babini, lapah menyandang apalagi nanom neh. Umur 30 sarak lawan bini, umur 30 ditinggal mati oleh bini. Mun kada kawin lapah. Maka nang bila mau guring sorangan bangun berdua. Mbak. Kan kada kawin gini, kada kawin. Jadi kebutuhan pokok bagi lelakian nang kakak itu tak. Makanya kada kada. Udah. Yang keenam, minum arak walau sedikit. Minum arak walau sedikit ini hukumnya dosa besar juga. Tahu pada benda itu memabukkan kita kinom, walaupun kada mabuk, tapi itu minuman keras, haram hukumnya. Yang ketujuh, minum barang yang memabukkan banyaknya. Ada juga yang artinya banyak hanya mabuk, nah maka sedikitnya pun hukumnya haram. Ulama berbeda pendapat masalah arak nang berbentuk cair dengan benda nang memabukkan tapi bentuknya padat. Tapi dari perbedaan itu bisa disimpulkan dalam satu hadis Nabi, ujar Nabi, kullu muskirin haramun. Setiap benda nang bisa memabukkan itu hukumnya haram. Mau itu benda cair maupun benda padat, bila inya mabuk hukumnya haram. Nang padat napa contohnya? Ganja. Ganja itu kan sifatnya tidak memabukkan layaknya minuman keras nan cair. Tapi ujung-ujungnya memang memberikan efek nang kada bagus untuk akal dan mental. Nah sehingga ganja nang bentuknya padat ini pun dikategorikan benda-benda terlarang. Menghisap ganja ya.
Itu maboknya samalah lawan orang mabok minum bir, ada beda, tapi kesimpulannya sama. Itu benda berefek negatif untuk akal dan untuk mental. Nah, sehingga dikategorikan benda-benda yang muskir, yang bisa memabukkan, haram juga hukumnya jadinya. Cuman perbedaan pendapat yang lain itu menyebut nang najis itu jar nang cair, amun nang padat tuh kada najis, ada nang nyambat kayak itu. Ganja ini kan padat, jadi mencapai daun ganja tuh kadang-kadang najis jar tangan. Nang najis tuh nang cair. Nah, ala kulli hal itu perbedaan pendapat ulama. Nang jelas bila terdapat benda yang bisa memabukkan, jangan diparaki, jauh-jauh aja. Dosah dijapai, apalagi mencobai, jangan. Yang kedelapan, mencuri kadar mewajibkan potong tangan. Mancuntan nang ukurannya dalam fikih orang ini wajib ditatak tangan. Entahlah sekitar berapa juta, ulun gak ingat lagi nah. Berapa juta duitnya tak nang ukurannya tak. Ini termasuk dosa besar. Mencuntan, mengambil nang kada hak seorang. Ini mencuri namanya. Tak ke bawah pada mencuri itu ada nang kecil-kecilan mencuri, namanya ghasab. Ghasab itu apa yalah bahasa kampung kita ghasab itu ya, memakai atau mengambil nang kada hak seorang, itu ghasab. Contoh, ini narancak terjadi lah, ini contoh narancak terjadi ghasab. Apa contohnya? Di masjid nang kayak ini nah, ini orang banyak kalau hadir, lalu kita nih hendak ke WC kada dapat mencari sandal kita, sandal orang dipuruk tanpa bapadah lawan na ampun sandal, lalu sandal itu dibawa kita, itu namanya ghasab, mengambil kada ampun seorang. Aku minjem bener aja tatap kada beizin bang, itu ghasab namanya. Nah, itu paling banyak terjadi. Nah, lain sandal tuh sandal wakaf di masjid, itu lain sudah bertulisan sandal masjid, bebas saya memakai, kada jadi masalah. Hendak di masjid sini nih, sandal WC masjid misalnya, bebas saja kita pakai, tapi jangan dibawa bulik. Sandal masjid dibawa bulik ya haram, tak ampun masjid apa nggak dibawa bulik. Nah, narancak tuh kayak itu, sandal orang kita bawa kada bapadah. Nah, itu ngarannya ghasab, ngarannya ngenta. Amun mencuntan tadi dasar bakurinah benernya memulikakan kada lagi orang mencuntan tuh pasti dibawanya. Bentuknya macam-macam ya, kalau kelas kampung mencuntan ayam, mencuntan duit orang kecil-kecilan. Ada kelas agak-agak besar merampok lawan mobil-mobilnya dirampoknya, ada lawan orangnya dihantamnya. Ada lagi nang kelas ganal pada nginto, maling-malingnya nih babaju dinas, malingnya babaju dinas, tugas mereka tanda tangan, tugas mereka mengesahkan itu dan ini, tapi mereka menilap duit rakyat, sambatannya bungas bener, korupsi. Lain mencuntan, korupsi, sambatannya bungas, orangnya disambat koruptor. Tidak ada orang nyambat itu pencuri, tidak ada, itu korupsi. Padahal korupsi itu harat pada maling, harat pada perampok. Kisahnya yang mengetek duduk di kantor, ujung-ujungnya uang rakyat dimakannya 4 miliar 5 miliar. Perampok mana ada sekali merampok 5 miliar. Perampok merampok paling 100 juta mobil nanti rampoknya, maling-maling nambah baju dinas 4 miliar 1 triliun nanti makannya. Itu maling kelas kakap, korupsi, lampu korup anda hingga kursi. Nah, itu orang korupsi itu melihat ada celah duit nih kawan ditaguknya. Orang ada mengerti juga ini urusan ini, baik ku makan anggaran dana sekian miliar, mestinya ini harus memakan batu sekian, pasirnya sekian, aspalnya sekian misalnya. Tapi duit ini kemudian ditilap separuh, akhirnya batunya sedikit, pasirnya sedikit, aspalnya sedikit. Hanya satu matma aspal, rakai pulang.
duitnya ditilap. Ini maling kelas kakap, sambatannya bungas benar, korupsi. Maka pian banyak orang korupsi ini nang kada tahu di malu, kada tahu di supan. Orang jadi maling kampungan tuh bila ditangkap polisi itu tunduk. Itu maling kampungan, tangan diborgol, tertunduk di kantor polisi. Nang maling korupsi tadi dadah-dadah di kamera. Sudah pakai baju oranye, warna oranye, dadah, bungol, maling. Itu orang korupsi. Dadah-dadah malah disorot kamera, dadah-dadah, dia tahu di supan. Dadah, apa dadah, maling. Dadah-dadah, orang maling hayam aja tangkap polisi nah tertunduk. Maling duit rakyat, dadah-dadah, bungol bedar. Tahu di supan muha. Nah, itulah mengorupsi itu sama dengan maling. Mencuri juga itu. Ada juga yang parah lagi maling nih. Duit masih gitu cuntannya. Ini masuk parah juga. Entah itu mencuntan nang di kotak amal di masjid. Dasar bakorina kisah sembahyang naik ke masjid tahu pada membongkar kotak amal. Parah maling nang kayak ini. Ada lagi artinya mencuntan di rumah orang masjid nang dicuntannya kotak amal masjid entah maksudnya masjidnya dicuntan kata kawa. Ada juga nang mencuntan masjid, ada juga karena tanah masjid tuh kada jelas jar lo ambilnya orang bahari mau wakapakan kada bersurat. Pas ahli waris nang datang kemudian ini mempermasalahkan rakai masjid diambilnya. Ada juga nang mencuntan masjid nih panitianya. Ada juga bendahara masjid korupsi lon duit masjid, ada juga macam-macam kasusnya. Naudzubillahi min dzalik. Intinya manusia ini bila berurusan lawan duit, mata na asalnya habang bisa jadi hijau, mata na asalnya hirang bisa jadi hijau mata jurang melihat duit pang. Ya mungkin orang-orang artinya bisa kuat ketika tidak menghadapi duit, tapi tidak kuat saat menghadapi duit. Banyak orang nang itu. Ada tuan guru nang kada kuat menghadapi duit misalnya. Lagi duit kadada diandaki orang haram. Ini kada boleh, ini kada sah, ini haram hukumnya. Andaki orang duit sambil liar halal. Haram mai sedikit. Hah? Itu ngarannya diprediksi orang dah. Ini bila disumpali duit ranai. Ini bila disumpali duit ranai. Nah makanya kita tuh apa ngarannya diukur-ukur kekuatan kita. Diukur-ukur nih. Sampaikan kebenaran walaupun itu pahit. Kita ukur kekuatan kita. Kira-kira kita ini mampu kada menghadapi. Ini bila menyampaikan ini risikonya ini nih. Bila berurusan dengan buhannya nang ini duit kena bisa main nih. Kawa kada kita nang itu. Barat pian adanya nyamanan bang. Duit unjuki orang binian hantai orang berhadapan. Ayo nah babian. Makanya bubuhannya disuruh membunuh Nabi kita Muhammad tuh. Mati Muhammad, bawa jasadnya hidup atau mati ke hadapan kita. Siapa nak kau membawa? Duit berapa hendak? Binian berapa hendak? Jabatan apa nak hendak? Ayo pian, apakah ada berabut orang membunuh Nabi? Kulilingi orang rumah Rasulullah gara-gara duit aja tak. Nah entah bibinian banyak jual nang mata hijau gara-gara duit. Banyak binian MD mata duitan dalasan membuang lawan laki na ada demi mendapatkan laki nang kaya raya. Buangnya lakinya, maaflah jar aku tak terbiasa hidup susah, dah mulai bahari makan gumili ya. Kisah benar pandir makan pucuk Jawa juga gawian. Tapi orang ini karena terbuai oleh nafsunya, terdidik oleh teman-temannya nang biasa hidup mewah, akhirnya inya menghalalkan segala macam cara. Laki sing baikan, menunaikan kewajiban sudah, laki ini mencariakan sudah susah, tapi ini nafsu inya ganal. Aku nih harus diberikan duit sekian juta per hari supaya aku nih kawa shopping itu dan ini. Kalau pian kada kau memberikan, dosa lagi jadi laki kok. Tanpa ada sebab yang dibenarkan oleh agama, bibinian minta cerai, itu bibinian dapat murkanya Allah. Hati-hati binian
anu pang lakiannya berduit pang nama hantu ini lalu iya sila lakian nama duit gini juga mentang-mentang berduit tahu pada itu bini orang diudak-udak mau udak bini orang napa tuh bini orang seorang datang mau udak no mempengaruhi laki mau nak kayak itu parai buang aja sudah dan aku nyata hidup ikan bahagia itulah mau udak rumah tangga orang ganal dosanya ujung-ujungnya binian tadi minta cerai wan lakinya cerai ganal murka Allah didapat gara-gara bibinian itu minta cerai tanpa sebab yang dibenarkan oleh agama. Jangan bibinian kayak itu susah senang hidup bersama lawan laki itu kayak itu orang jangan maningadah orang hidup beumuran maningadah orang kada nyaman sakit pohon gulu urusan seorang aja banyak mau urusi orang lah jangan orang lain sugih itu rajaki orang seorang kada tapi sugih itu nasib seorang tarima kayak itu sudah berusaha kada selamanya kalau nang sakit tuh sakit kada selamanya kalau nang kaya tuh kaya roda kehidupan pasti berputar yang kaya mungkin bisa jatuh miskin yang miskin mungkin bisa terkejut jadi orang kaya nah kayak itu tuh nang kenyataan tuh bisa biasanya tapi ada juga pang jaroma irama yang kaya makin kaya yang miskin makin miskin ada juga pang nah suasana kehidupan tuh nang sugih tambah sugih nang miskin tambah miskin ada juga nang kayak itu intinya hidup nih jalani habis kisah paham kau oh inian dengar kata telinga tapi nang nganga aja binian deh pikirakan sambil nuntut ilmu tuh papadah tuan guru tuh dipakai kayak itu nah ihlah aku nih guru wah ini takakawan lawan bubuhannya nampina kayak itu pang lalu mau kayak aku nih nah jangan lagi bakawan lawan nanginto dihindari aku nih guru kawan kata kisah nang galang ada nasa kilo di tangan ada nang artinya kang kalong setengah kilo di pohon gulu pian tak kawan lawan nanginto pang lalu hati ini mau hendak juga sugih kayak inya sedangkan laki seorang kada ada napa-napa lalu mau jadinya jangan kayak itu jangan belajar hidup tuh sudah balaki laki aja lagi diurusi siapakan keperluan laki senangkan hati laki kayak itu tuh ada hajat apa bepadah lawan laki kawa ngabulkan alhamdulillah mun laki kada kawa ngabulkan bersabarlah itu tunggu sampai dimana laki mampu mengabulkan hajat pian kayak itu orang jadi bini kada menggesak mengancam pian ulun berikan tempo sampai 2 hari bila kada menukarkan ulun galang sampai ke siku ulun minta talak oh mak bagusnya bang kayak itu adalah artinya menukarkan emas itu kewajiban laki dada binian kewajiban laki itu memberi makan pian menukarkan baju pian peralatan perhiasan pian nang wajibnya memberikan tempat tinggal lawan pian itu kewajiban laki menukarkan emas tuh lain kewajiban kami inya ada kami tukarakan dada berenai ada laki kada nukarkan emas harumbu kayak hantu humbut ngapa kah dahan dah singgung nah itu sudah ke-9 menuduh orang berzina nah ganal juga dosanya menuduh orang berzina ada di Quran tan apa jarta nang dipukulnya berapa kali samani najaldah 80 kali cambuk orang menuduh orang berzina pian lamun melihat lalakian lawan bibinian berduaan satu tempat atau satu kamar jangan langsung dituduh berzina karena belum tentunya berzina belum tentu kecuali pian melihat inya memang nang kaya jarum memang nang kaya banang masuk ke luang jarum mata kepala pian melihat itu pun pian kada kau maadu lamun kada ada 4 orang saksi makanya mau hendak menuduh orang berzina tuh pian hati-hati nah lalu kita tuduh orang ini berzina sedangkan inya kada berzina kita nang dapat dosanya ingatlah bahari ada kisah ingat lagi naulun zaman siapa tak
Kisahnya bahari itu ada bibinian nih balo, mun kada khilaf bibinian nih bawarong bibinian nih. Nah ini panglah nasib orang jadi janda. Karancakan janda ini disambati orang taros, mamarake laki orang padahal orang hendak menggoda lakinya. Hen kayak itu tak. Karena bila berada di rumah padahal orang kurang pergaulan. Karena bila seorang berjalan padahal orang kecentilan. Bila pena eksis di media sosial padahal orang kalanjian. Napa-napakah nasib aja bang nan janda-janda nih. Makanya mudahan nan janda nih lakas balaki beritaan nah. Kasihan disambati orang terus jadi korban macam-macam. Ulun tuh maras banget pian bila melihat ada janda tuh ulun maras benar. Hendak ulun kasihani beritaan. Sampai ulun tuh bercita-cita hendak maulah baitul armalah. Asrama bubuhan janda. Biar aja ulun nama asuhnya ada bapak. Kalau orang kan maulah baitul aitam, rumah anak yatim lah. Ulun kandakin ulun maulah akan baitul armalah, rumah janda-janda aja. Jadi janda-janda ini bebas berdiam di rumah situ, ulun tanggung berataan. Nah, doakan ulun jadi orang sugih. Pokoknya ulun ulah topang baitul armalah, rumah asuh janda. Karena bila ada laki yang nak mencari bini, nah silahkan datang ke baitul armalah, pilih aja janda namanya hendak. Oh, ada jamut janda muda, ada jakem janda kembang, ada jatuh janda tuha, oh, ada jaring janda kurus karing. Lengkap bisi itu zaman bener eta. Baitul armalah. Aku luas aja lagi tanah di Kaluwa tuh kawai maulah baitul armalah. Aku kan dijadiin maulah pesantren dusahin maulah baitul armalah aja. Berubah aku niat hati dah. Semalam guru memadahi menikah madu jasidin ulah pesantren jasidin. Kena ulun mau solan guru bahasa. Kawakah guru ganti aja ulah baitul armalah, rumah janda-janda aja gin. Spesial menampung nan janda-janda. Kada ulun kada mau urusi bini ulun mau urusinya atau nalain mau urusi ulun mah ngeluari duitnya aja. Tak asa patut ulun ambil bini kan kayak itu. Cari patut tuh lapah juga tahulah. Baitul armalah. Hajar taniat hari inilah. Orang rajin baitul aitam, baitul armalah diulah. Jadi kena bila anak yatimnya kan kami di Kaluwa tuh ada panti asuhan pian, spesial anak yatim. Jadi kena anak yatimnya ulun suruh mah antar ke Kaluwa, ulun ke rumahnya aja. Nasib lalu. Kada mau guru aja nang kayak itu bila maulah baitul armalah langsung baitul aitam. Jadi ini rumah janda plus rumah ya yatim kayak itu. Diulahkan gawian karena di halaman majelis ulun tuh pahumaan. Jadi nama gawi pahumaan nih bubuhan janda aja lagi. Nah beresnya gesan inya yalah diulahkan kabun ditukarakan yalah. Nah, pahumaan ulun tuh lumayan luas jadi janda mah mahumaiakan kayak itu nah maulahkan gawian nyata. Nah, karena dilajari pola janda nih apa berjualan misalnya atau dilajari menjahit sampai ada sang Arjuna yang melamarnya. Oh ya hehe kada kegempangan ya Rasulullah. Janda kembali ke kisah janda tadi. Lalu si janda ini bawarong, ternyata warung inya nih payu benar. Warung si janda nih muncullah di mulut tetangga sebelah sana isu-isu nang kada baik, nang menyambati nang kada baik ini bibinian jua orangnya. Jadi jar bibiningin deh menyambati nyaman aja warung payuannya nyata dah aja berjualan apam berumbai nyata ada aja berjualan nginto jadi warung tuh payu taros banyak lakian minuman di situ banyak batu tukar di situ warung plus bang. Artinya bibini ini tadi menuduh si bibini janda itu bezina.
Singkat cerita, isu itu pun berkembang ke seluruh kampung, ke seluruh benua. Orang lain menyambatiinya, bibinian tukang jual apam, bibinian nang ahli zina, sampai katalinga inya jadi pikiran mau sakit garing mati. Bibini nang karena fitnah tadi, bibini nang dituduh bezina tadi pun mati. Ketika inya mati, siapa nama mandi jenazahnya? Sedangkan bibini ini hidup di kampung, tidak ada keluarga sedikit pun, hidup sebatang kara di kampung orang. Siapa nama mandiinya? Mau kada mau langsung tukang mandi. Kabalujuran nang memandi isi bibini ini nang menyambatiinya lagi hidup. Tetangga nama nyambati nih, tetangga ini nama mandiinya. Apa yang terjadi saat memandikan mayat itu? Saat memandikan mayat si bibini itu tadi, waktu tangan bibini itu ingin membersihkan kemaluan si bibini tersebut, tagaritik dalam hatinya, ini panglah bandanya namulah warung payu bahari. Tagaritik pas baya mencapai di arah situ, barikit kada mau pacol lagi. Nih tangan diberikit, tangan kiri si tukang mandi barikit di kemaluan bibini tadi. Tumbur kampung. Itu nak tukang mandi tangannya berikit, dah kau dicabut lagi cilai makannya. berikit. Nah tuhuk mangkat kada mau lagi. Maka gegerlah seantero benua. Lalu permasalahan ini dibawa ke wadah seorang imam, seorang ulama besar. Jadi jar ulama tadi, kalau tangannya berikit di situ, prediksiku, keyakinanku pasti ada berkaitan dengan alat itu juga. Kemungkinan besar bibini nang mamandii ini mayat rahatan hidup pernah menuduh si mayat ini bezina. Silahkan kalian cek kebenarannya. Kalau tidak percaya, maka diceklah ke wadah acil itu tadi. Cel, jujur nabian, ujar guru kita memadahi, pian ini kayaknya pernah menuduh si mayat ini bezina. Bujur kada cel? Dada aja cel. Dada? Mana ada maling ngaku? Dada. Bujur cel, bujur. Inggih, bujur. Inggih, kadada. Aku kadada menuduhinya, desoh memfitnahinya bezina. Bebulik pulang. Padahi, ujar ulama tadi, mun kada hakon mangaku, kami tatak tangan pian. Daripada mayat kada dikubur, baik tangan pian kami tatak. Pian ditatak tangan kada dijahamate. Insyaallah hidup masih. Hakon kapian kami tatak tangan, mandangar hendak ditatak tangan, paksa ngaku. Daripada tangan pagat baik ngaku. Akhirnya orang ini mengaku, inggih, aku ni pernah menuduhinya bezina. Nah, di mana caranya supaya pacol? Jar guru tadi to, jar imam tadi to, cambuk 80 kali. Karena sesuai dalam Al-Quran, orang yang menuduh orang bezina itu hukumannya dicambuk 80 kali. Maka diambilkan cambuk, dicambuk bibini nama mandi ini dicambuk. Tok 1, 2 sampai 7, 9, 80, tok 80. Hanyar tangan tadi mau pacol, hanyar mau terlepas daripada barikit di kemaluan bibini tersebut. Nah itu pernah terjadi pada zaman ulama-ulama salaf terdahulu, pernah terjadi seperti itu. Kalau tidak khilaf di Madinah kejadiannya itu, kalau tidak khilaf di Madinah. Nah makanya jangan menuduh orang berzina. Yang ke-10, jadi saksi dusta. Nah ini genal juga dosanya, jadi saksi dusta. Misalnya ada orang bersengketa tanah, lalu seorang jadi saksi, tanah nang dirampas itu adalah tanah ampun si anu nginto, tapi saksi palsu, saksi dusta. Maka ini termasuk dosa besar. Jadi saksi tapi dusta. Yang ke-11, merampas harta orang. Merampas, ini nang rancak ini rajin tanah,
tanah banyak sidin BIC ada taurusi ada nama lalar alihnya ugar bisa berjalan saben tahun ugar berjalan ngerti lah ugar tuh batas tanah kami di Kaluwarajin ulin batajak pembatas tanah tuh ugar batas tanah berjalan bahalus tanah seorang saben tahun ugar seorang manajak cabutnya jaga kawa kabut tuh masangi CCTV ugar berjalan terus kayak apa kisah ada lah manusia nang itu ada ketujuh benar malalar tanah orang satu jengkal kita malalar tanah orang di hari kiamat karena akan dikalungkan 7 lapis bumi di hari kiamat karena 7 lapis bumi dikalungkan nah ayok kalau kehilir membawa tanah oh julak aku minta maaf bahari malalar tanah pian sejengkal kada jajulak kudah aku memaafkan malaran naik gesan hitungan pahalaku jajulak nah kayak itu kena sejengkal pian 7 lapis bumi dikangkalongkan apalagi sehektar merampas tanah orang kada gila lah gila nusia nang kayak itu bila orang bina berabut kejagawan ditampayakan lah wani ikam ambil tanah itu mampus ikam wah ini juga nah parang betajak di pinggang ayo ada naga gempangan bila wani ikam mengambil tanah itu kami tembak ikam kami timpas ikam kayak itulah jangan mundasar itu tanah orang unjuk bapak balalar tanah orang nah jangan sampai demikian merampas harta orang yang ke-12 lari dari peperangan musuh rahatan berkecamuk ini bukan ini dosanya ganal banget dosanya siapa yang pernah terjadi nang ini waktu perang Uhud ada sebagian kaum muslimin nang lari dari medan perang kenapa maka lari karena dihasut oleh Abdullah bin Ubay bin Salul orang Islam tapi munafik bahaya Islam munafik nih kalau orang yang anti Islam jadi musuh kita nah itu memang wajar inya memang kada setuju lawan kita tapi ini kada orangnya Islam sama kita sembahyang umpat kita tapi munafik bahaya benar gini ibarat istilah Upin Ipin tuh gunting dalam lipatan musuh dalam gabang musuh dalam tape musuh dalam selimut kisahnya baik tapi ternyata menghantam lawan kita munafik nah Abdullah bin Ubay mahasur kaum muslimin tuh lihat lihat orang kafir banyaknya kada berpikir kayak kamu orang kafir sing banyak kan kita seikitnya nyata kalah yuk bulikan aja dah bulikan akhirnya berapa ratus membulik mengumpati Abdullah bin Ubay bin Salul ganal dosanya ketika perang kemudian lari di medan perang nah makanya waktu perang Uhud itu Islam tuh kalah di antara faktor kekalahannya dihasut oleh orang munafik bulikan sebagian tambah nang berikutnya mereka tidak mengindahkan perintah Nabi Muhammad Nabi jangan tinggalkan pos tapi mereka melihat musuh kayaknya sudah kocar kacir dianggap kalah meninggalkan pos akhirnya ternyata musuh menyerang dari balik gunung di bawah pimpinan Khalid bin Walid Khalid tuh belum masuk Islam lagi pas bayi sudah dikepung disasah akhirnya umat Islam terdesak ya nang Sayyiduna Hamzah wafat mamarina Nabi wafat Mus'ab bin Umair makanya syuhada Badar itu lalu dimakamkan di lereng atau di bawah pegunungan Uhud bila kita melihat di berziarah ke Uhud kita akan melihat di situ ada pemakaman syuhada Badar syuhada Uhud mereka yang wafat waktu perang Uhud Nabi aja berdarah ya gigi Nabi itu patah bibir Nabi ini pecah gigi patah bibir pecah berdarah Nabi kita tuh berdarah waktu perang Uhud kan sahabat malah bubuhan sahabat tapi tidak mengindahkan perintah Nabi saat itu kalah apalagi kita nampina nyanyok nenek kada nuruti Nabi mungkin nyai tambah nyanyok nah makanya turuti Nabi tadi pegamatan nuruti Nabi sedikit gelah
kemudian makan harta riba. Nah gendal judusnya ngene, makan harta riba. Orang nama lakukan riba ini berataan karena nang ampun modal, karena nang melakukan transaksinya, karena nang jadi saksinya, karena nang mengadakan tempatnya, karena berataan karena di riba hanya berurusan dengan riba ini bahaya benar biar. Dua maksiat yang langsung Allah menyatakan perang dengan mereka. Satu, maksiat tersebut memusuhi wali-wali Allah. Dua, riba. Bila orang melakukan riba, itu musuhnya Allah Ta'ala secara langsung. Kenapa cang menang dia? Makanya buktikan ya, orang-orang yang melakukan riba hidupnya tidak akan pernah bahagia. Orang yang melakukan riba hidupnya tidak pernah tenang. Orang yang melakukan riba hidupnya kada pernah damai, selalu merasa dikejar-kejar oleh hutang, selalu merasa kada nyaman. Inya nabi si modal menghutangi orang tetap rasanya kada nyaman. Menghutangi orang 1 juta, bayarnya 1.200.000. 200-nya itu riba. Dengan banyak berhujung itu dalam pandangan otak inya pacang nyaman. Ternyata banyak berhujung tuh maulah susah, maulah kada nyaman. Hindari jua berhutang lawan rentenir. Bapak ibu jangan berhutang lawan rentenir, karena mereka tuh lintah darat. Mereka tuh menghalalkan segala macam cara, ingin merusak orang, ingin mengambil harta orang secara paksa. Berhutang tuh lawan nang wajar-wajar aja, jangan berhutang lawan nang bubuhan riba. Maka nyaman bener nang kayak inilah. Iming-imingnya tuh luar biasa. Oh bapak ibu kalau mengambil ini pada bulan ini nanti bunganya 0% atau bunganya 0,1. Oke, saat itu 0,1 ya riba juga. Kayaknya bisa beganal bu pak bagaimana begana-ganal sesuai dengan aturan itu dan ini, maka bunga kami naikkan jadi 0,7, bisa jadi 1%. Naudzubillahi min dzalik. Bahaya nih, jangan berurusan dengan riba. Mahutangi orang, mengambil manfaat, riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang nama ambil manfaat itu hukumnya riba. Contoh, kada usahin manfaatnya duit balabih. Nah lah aku mau hutangi ikam, tapi pijati dulu nah bahuku. Dipijat itu riba. Kita mau hutangi inya, tapi inya memijat kita. Pijatnya ini riba. Atau bahasanya model kayak berisyarat aja dah sama nih, aku nih sudah mau hutangi ikam lah digagenang jasa kawan. Nah aku nih mau hutangi ikam, paham-paham hewan kawan. Nah tuh paham-paham tuh apa maksudnya? Nyambat paham-paham tuh apa maksudnya? Mun hutang 1 juta bayar 1 juta, mun paham-paham tuh berarti minta apa? Minta tambahilah. Sama Nah cuma yang paling bagus tuh apa ajar Nabi? Khairukum ahsanukum qadaan. Paling baik orang di antara kalian itu nang bayar hutang mau balabih, si nang bahutang malabihi tanpa ada intervensi dan intimidasi dari nang mahutangi. Paham kah? Mun nang mahutangi memadahi kam aku mau hutang ini bayar 1.200.000 lah, riba. Tapi ini kada ada napa-napa, kita orang mahutangi kita 1 juta tanpa ada syarat sedikit pun, pas kita bayar kita labihi. Pak Haji ini ulun bayar hutang 1 juta semalam, ini hutang ulun, tapi ini ulun malabihi 300. Oh kenapa aja Pak Haji dilabihi? Ulun terima kasih Pak Haji ya, karena pian mahutangi ulun. Boleh lah, boleh, karena itu pakahandak nang bahutang lah. Nyatakan tak apa bedanya guru jar sama pada dilebihi? Beda dong, beda pandir beda hukum. Nya mau sama apa? Beda pandir beda hukum, beda niat beda hukum. Apa bedanya pian membasuh muha beudu lawan batamuas? Mun kada niat gawian muntong nih baca nawaitul wudu'a, dalam hati baniat aku baudu, gara-gara itu lalu basuh muha tuh nih ngarani wudu. Coba mempian kada baniat wudu lah lain betamuas ngarannya, lain wudu.
sama potongannya tuh, tapi ini dari nang bahutang malabihi. Adapun nang bahutangi nya kada ada urusan. Nah kayak itu, cuma diingatakanlah mun kawa hidup tuh jangan bahutang. Mun kawa kecuali tapalipit kada nyaman pian, bila bahutang tuh kada nyaman, nyatakan jangan bahutang. Kalaupun harus bahutang, niat aku hendak bayar, insya Allah dimudahkan Tuhan bayar. Kayak itu. Jangan sampai mbah dihutangi orang kada tahu lagi, mbah dihutangi orang pura-pura gila. Jangan kayak itu. Apalagi bayi orang menagih masahkan parang panjang, ambilkan pistol. Jangan sampai nanjir ulan kayak bulan tadi, hutang ini memutus silaturahmi. Jangan. Kada dihutangi marangot, dihutangi pura-pura gila, ditagih masahkan parang panjang. Nah, ini ngalih beneran ini. Jangan. Walau hidup itu sederhana, walau hidup itu serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya, itulah orang yang kaya. Jaroma irama. Walau gajinya pas-pasan, enggak lebih enggak kurang. Walau gajinya pas-pasan, walau hidupnya pas-pasan, saraba pas-pasan, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya, enak tidur, enak makan. Nyaman goreng, nyaman makan, hutang ada bisa. Coba pian berhutang ada, kada nyaman. Hendak makan di warung, kalau kita tamu nama hutangi, makan jurang sini kawa larang biar hutang kada tunjuk orang di muhalah. Nah, ngalih makanya jar Sayyidina Luqman Hakim, namanya hutang itu hammul lail wa dhullun nahar. Duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Duka cita kada bila di malam hari orang bisi hutang dah. Hanya arma anda kepala kabental, sudah tabayang 3 hari lagi nah bayar hutang. Nyaman lah goreng, kada nyaman. Maka cagaran bayar ni dada apa pulang nang disandakan. Ujung-ujungnya gali lubang tutup lubang ada. Gali lubang tutup lubang, pinjam uang bayar hutang. Gali lubang tutup lubang, lubangnya tak hilang-hilang. Kada hilang-hilang. Tertutup sudah lubang yang lama, lubang baru terbuka. Nang lawas tertutup, nah nyara terbuka pulang. Gali lubang tutup lubang, kada nyaman hidup kayak itu. Kada nyaman. Nah makanya mudahan nanti hutang di sini lakas lunas beredaan. Teman-teman paling nyareng tak? Terindikasi berarti. Adanya nyamanan bang hidup tahutang itulah. Nah, mungkawa jangan berhutang, mun harus berhutang juga niatakan bayar. Nang bahutangi pulang belajar lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Dan tatkala kita menghutangi orang, kita harus tegas. Bila jatuh tempo tagih, harus tegas, jangan kada tegas. Makanya ulun pengumuman selajurna juga nah pengumuman tampul live streaming nah, siapa merasa tahutang lawan ulun chat pribadi. Siapa merasa tahutang bahutang lawan ulun, tolong chat ulun pribadi berapa hutang pian dan sisanya, karena ulun hendak menjumlahkan. Ulun banyak menghutangi orang pian, melaran pahala memang selama orang kada kau bayar yuk dapat pahala kita, karena mau hutangi orang. Tapi ulun mau juga orang kada bayar, berjanji bulan anu guru aja, bulan anu kada bayar pulang, sampai bulan anu kada bayar pulang. Jangan nasara 100-200 kan jadi masalah. Yalah. Ada nambah hutang 4 juta, ada nambah hutang 5 juta, ada nang 2 juta, ada nang 1 juta. Berapa kata sebuah kendaraannya? Ada totalnya tak? Cuma ulun bener nang masih bari maras. Jika ulun ni hendak tegas pian kada paham orang dihutang itu bayar, jangan kada bayar. Maju guru ada lo duit bujur aku ada berduit ikam kada bayar napa? Berarti ikam ngarannya melukai kepercayaanku. Aku percaya lawan ikam kada ikam melukailah kepercayaanku. Masa kepercayaan yang kuberikan kau gores dengan goresan luka yang begitu mendalam di hatiku. Akai kiu cukurukuk
kok jeruk kiu kiu bayari hutang bayari nama-nama rasa hutang bayar di warung ada hutang bayar ayo di mana nama rasa ada hutang bayari jangan kada bayar lah nya ada juga bibinian tanggal 7 mau hutangi orang ada mau istilah bakorinah baurak 5 latar ada juga tak bagus bagus nama hakun mau hutangi orang asal orang hakun bayar Masya Allah lah tuh bagus juga nah kayak itu tak mulun kada sanggup pak ulun kada sanggup cuman bibinian ada rajin nang kayak itu tak bajaja bagus saja nah berapa karudong nih umanya 300 salambar kawa kabu hutang kawa aku bayar 20 aja dulu lah 20 bayar dapat karudong hanyar saban minggu bayar nah ada bagus saya punya hakun kayak itu hakun mau hutangi orang mun kawa nang manukar di jangan berhutang mun kawa bayar lunas saja pak mun kawa cuma kada kawa aja wae berhutang cuma dibayari ini kada bila mingguan karena kancing isiden lawang bila ada na tukang tagih padahal kan ya aku kesampit aja tulang mana datangnya kesampit sakalnya sampit tuh berada di samping ketiak istri jangan juga nang kayak itu tuh lah aku aja hari ini gak ada aja aku di simpang 3 asam-asam berdiam jar simpang 3 asam-asam sakanya di mana Katiak ini namanya simpang 3 asam-asam ini simpang 3 sini nah simpang 3 ini simpang 3 nah simpang 3 jadi simpang 3 asam-asam karena katiak bau masa tahuan dia bisa bebarasih ngentak katiak tuh bau tuh arahnya kan bisa bebarasih orang bebarasih katiak tuh pakai Rexona pakai pengharum itu orang jadi mah angkat katiak tuh ada bau ini memang baunya bilang semerbak jangan apalagi binian ketiak berbau ada baik lalu mah biar laki nama ragam ya Allah wahin laki jangan kayak itu binian nah sudah jadi yang ke-13 dosa besar yaitu makan harta riba nah hingga situ gitu loh selanjutnya kena nang ke-14 makan harta anak yatim mungkin situ gitu loh minta ridho minta halal minta maaf kalau ada salah ada khilaf mudah-mudahan hadir barataan panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal kabul barataan hajat nang mana lagi garing lakas ampe nang mana tahutang lakas lunas nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum bandak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian solihin solihat kita barataan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat amin ya rabbal alamin itu di depan kami ada membawa kalender untuk tahun baru 2024 itu kalender produksi majelis taklim ulun di keluar jadi pian bila manukaryakan itu sama dengan membantu kemaslahatan majelis kami kemaslahatan dakwah kami itu di depan ada kalender dengan foto-foto ulun hadiahnya 25.000 salambarnya nah bila pian nukar itu sama membantu dakwah kami ngarannya tuh di situ jadi pian nukar 25.000 setahunan kada habis nginta inggih kalender tuh lain kalender partai lah partai itu mah gratisan rajin buhannya bukan partai lu tuh lain partai itu partai akhirat gitu nah itu ada di depan situ yang mana nukar ada di depan sana nah itu ada juga kakawanannya di Higa tuh mungkin Banyu Zam-Zam atau apa tuh ada di situ minta ridho minta halal lah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Ya Rabbana ya Karim Ya Rabbana ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa anta ni'mal mu'in Ya Arhamar Rahimin Ya Arhamar Rahimin Ya Rabbana ya Mujib Anta Sami'ul Qarib Dhaqal Wasi'ul الرحيم فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين واغفر لي كل الذنوب واستر لي كل العيوب واكشف لي كل الكروب
ya arhamar rahimin. Thumma salah wa salam ala syafi'i lana wal ali ni'mal kiram was sahbi wad tabi'in ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin taqabbalallahu minkum taqabbal. Insyaallah majlis depan kalau tidak khilaf tanggal 26 lah, kada khilaf 20